Mon tempona maburu hadis, maburu ayat, adâ' sè arekkam, Ka'. Kèng mon tempona, "Ab kiya bana itu, dil kya kare," ngakopa'. Teppa' karè ngapa dinna' rè, Pajè'? Oh, kabâlâ ka binèna, "Lè', tang roso' èlang tello' kowa." Mon ta' èngella'aghi rajâng bi' binèna. Èkenna'na bâllu', Ka', sè èlang kowa. Ma'lè noro' bân kakè apa mon ta' èkowa? Ta' bisa. Apana polè ding embiyan, jadi kaulâ noro' lo bisa. Lambâ' kan bâdâ lagu kassa'. Madu di tangan kananmu, racun di tangan. Mon bi' kaulâ tanya'aghi, Lè', kau pilih yang di mana? Pilih yang diracun apa yang dimadu? Pilih diracun apa dimadu? Binè kaulâ enten. "Nggak apa-apa, Mas. Saya pilih dimadu, asal sampeyan mau diracuni kowa." Engko' èpatè'ana kaadâ'na. Bâh, makè binè empa' mon matè dina. Kaulâ enga' ka dhâbuna ghuru kaulâ, "Dina, Cong, sèttong bhâi kor li-bâli padâ bân sè bânnya'," kok. Alhamdulillah, li-bâli ongghu. Rezekina èkatangghung, mangkana dhâbuna Allah, "Al-kasbu minka wal haslu minni." Sampèyan nèka alako, masalah hasèl nèka napa jhâ' Allah. Mangkana jhâ' ghetton, lakona padâ, pèssèna ta' kèra padâ. Lakona sara'an, pèssèna dhiddhi'ân. Lakona dhâmmangan, pèssèna bânnya'an. Mè' ta' padâ. Jhâ' laèn antara lako bân rezeki nèka ta' padâ. Allah nèka bânnè nangghung lako, sampèyan lakona. Allah nèka nangghung hasèl. Abâ, makè padâ ajhuwâlân bakso è pasar, makè arampak, ta' padâ pèssèna, Ka'. Uangnya beda meskipun sama-sama jual bakso. È matèmor mellè bakso, mellè sepeda. È mabârâ' jual bakso, sepedana nangghing jual. Ta' bisa lo padâ. Sering saya cerita, sering saya cerita, kalau Allah sudah berkehendak memberikan rizki, maka tidak perlu ada rasional. Ta' kodhu maso' akal. Min haitsu la yahtasib. Dâri jhâlân sè ta' èkasangka. Mon Allah kadhung aberri'â, ta' kodhu maso' akal. Makè ta' maso' akal, paghun dâpa'. Itu cara Allah. Makanya dalam masalah rizki, Allah juga menggunakan khalaqa. "Alladzi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a." Allah yang menciptakan lakum, manfaat untuk sampèyan kabbhi, rizki untuk sampèyan kabbhi. Ma fil ardi jami'a. Semua yang ada di bumi Allah ciptakan untuk kaulâ bân sampèyan. Kok pakai khalaqa? Rizki itu ditanggung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samarinda kota impian, Balikpapan kota beriman. Kalau saya disuruh ceramah 2 jam, mohon maaf, saya izin mau pulang. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shadaqallahul azim. Al-a'izza wal kurama indallah, utamanya guru kita bersama, Kiai Muhammad Juri, selaku pengasuh TPA An-Nur atau TPA Nurul Huda, beserta seluruh jajaran Dewan Muallim, Majelis Masyayikh, Dewan Keluarga, saya hormati dan saya takzimi. Dan juga seluruh para alim, para ulama, pengasuh pondok pesantren yang hadir, guru-guru madrasah, dan juga Dewan Muallim, pengasuh musholla-musholla. Mohon maaf tidak bisa saya sebut satu per satu karena dhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun tidak saya sebut secara rinci, sedikit pun tidak mengurangi takzim dan hormat saya secara pribadi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Seluruh jajaran tokoh masyarakat yang tadi sudah disebut, utamanya dari Ibu Lurah Sidomulyo yang pada kesempatan malam hari ini hadir, juga RT 24, yaitu Bapak Solihin, dan juga Ketua IKM Kalimantan Timur, Bapak Timbang, dan juga Ketua IKM Samarinda, yaitu Bapak Munawar, dan juga Ketua KKMM, Bapak Haji Mat Sahri, dan juga seluruh jajaran dari ketua paguyuban yang hadir, Pamekasan, yaitu Abah Haji Muzadi, atau Ketua Imbas Bapak Ambyad Arisandi, Abah Haji Saiful Bahri, dan seluruh jajaran aliansi atau ketua aliansi, ketua alumni yang hadir. Tidak lupa Bapak Jazuli selaku ketupat, ketua panitia. Lestari. Sudah tadi. Bân sadhâjâ sè hadir, lakè' otabâ binè', wali santriwan dan wali santriwati, bân sadhâjâ tanpa terkecuali muhibbin dan simpatisan. Alhamdulillah, pada kesempatan malam hari ini oleh Allah kita dipertemukan dalam keadaan sehat. Mudah-mudahan semua yang hadir oleh Allah terus diberikan kesehatan jasmani rohani. Shalawat dan salam mudah-mudahan terlimpah ruahkan kepada junjungan Baginda Agung Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan shalawat dan salam mudah-mudahan menjadi wasilah sadhâjâ sè hadir èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta. Amin. Sadhâjâ sè hadir kaulâ bân ajunan bhâkal bhâjjhrâ salamet. Amin. Sadhâjâ sè hadir kaulâ bân ajunan tekka hajhât dhunnya akhèrat. Amin. Bapak Ibu yang saya muliakan, tujuan utama manusia itu pasti semuanya ingin menjadi orang selamat di dunia, selamat di akhirat, selamat. Ini tujuan utama. Makanya, dalam keseharian kita, syariat mengajarkan bagaimana doa selamat ini kita ulang. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad, dan seterusnya. Ada lagi doa, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam, dan seterusnya. Dan Islam ini, kata ulama, ada yang menyatakan dari istislam. Apa Islam itu? Islam itu asal katanya berakar dari istislam. Apa itu istislam? Istislam itu mengharapkan sebuah keselamatan. Allah itu adalah As-Salam, sehingga orang yang menggunakan nama As-Salam harus pakai Abdul. Gak boleh ada nama As-Salam, gak ada Abdulnya, karena As-Salam itu adalah Allah. Allah itu As-Salam, agama kita adalah Islam. Islam ini dari istislam, mengharap keselamatan. Siapakah yang akan selamat? Dalam Al-Quran dinyatakan, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Hati-hati yang selamat, orang yang tidak mempunyai penyakit. Lha ghulâ bân ajunan mon èro jhâ' andi' panyakèt, ta' bisa, manossa nèka para rabu bhârâng anyar. Bhârâng anyar nèka pastè bâdâ korangnga, bhender? Bhârâng anyar nèka tadâ' samporna, bhender? Makanya isi dunia ini adalah cobaan. Kenapa? Semuanya ini barang baru. Kalau barang baru itu pasti punya cacat. Tidak ada yang tanpa cacat. Ta' bisa. Semuanya ini punya ujian. Hanya ujiannya saja bermacam-macam. Bâdâ sè èuji andi' lakè ta' cocok tèngkana. Bâdâ terro kadhâng lakèna teppa' mattowa malerrok malolo kan bâdâ. Bâdâ è Madhurâ mon kanto adâ'. Terro kadhâng lakè teppa' mattowa saè, pargung-pelenggungan kan sanèka kan. Terro kadhâng lakè teppa' mattowa saè, èpar bhâghus, ana' meller. Terro kadhâng keluarga saè, tatangghâ ta' nèng nemmo pa-apa. Iyâ, jhâ' ghellâ' sampèyan tatangghâ kèya. Oh, bungkèng. Oke. Oke. Padâ Bhângkalanna berarti. Bhângkalan nèka padâ ngangghuy ellong, kèng ghulâ makè Bhângkalan ngangghuy etta'. Dhâddhi salamet para rabu, kita mengharapkan selamat. Semua ini ujian. Ghulâ bân ajunan parlo ujian. Oleh karena itu, untuk mendapat sebuah keselamatan, lah ternyata selamet nèka tidak ditanggung, tidak ada garansi selamet. Tidak ada. Ada beberapa yang ditanggung Allah, dan yang ditanggung Allah ghulâ bân ajunan ta' osa kèr-pèkkèran. Apa-napa? Ètanggung nèka. Jangan merisaukan sesuatu yang sudah menjadi tanggungan Allah. Tetapi usahalah apa yang menjadi tanggungan kita. Mon sè ètanggung bi' Allah, ta' osa kèr-pèkkèr, pastè èberri'i para rabu. Kèng mon sè ta' ètanggung bi' Allah, ghulâ bân ajunan kodhu usaha, karna mon ta' nyarè dhibi', ta' kèra mèlo ghulâ bân sampèyan. Napa sè ètanggung Allah? Satu, Allah menanggung hidup matinya manusia. Matè odi' ghulâ bân ajunan nèka ampon bâdâ sè nanggung, pon. Pasèra? Allah. Hidup itu tidak diminta. Ghulâ bân sampèyan kan lo' toman mènta odi', kan, ghi? Ro-moro odi' dhibi'. Bâh, èngghi nèka maksoddhâ. Wah, hai, ko. Lè kan èngghi. Ro-moro odi', odi' ngodi' dhibi', matèna matè. Mon kadhung ta' matè, ya. Lè' manossa. Lè kan sanèka, kan? Coba, coba saya tanya. Sampèyan pernah meminta untuk dilahirkan menjadi seorang laki-laki? Enten, kan? Ro-moro ètemmo lakè' dhibi'. Pernah meminta untuk menjadi seorang perempuan? Tidak. Pernah kita memesan ingin lahir dari daerah mana? Bhunten. Toman mènta lahir dâri orèng binè' pasèra? Bhunten, ro-moro dhâddhi ana'na Bi' Siti, ya. Kan ta' mènta ghulâ bân ajunan. Ro-moro dhâddhi ana'na Misnati. Ro-moro dhâddhi ana'na Fatima, kan ta' mènta, kan? Bâ, mon dâ-padâ kèng messen makè ghulâ mènta dhâddhi ana'na Rita Sugiarto. Dhâddhi kapan lahir? Hari ini. Ada, ada, ada. Ada ghulâ insaf la. Ocol è, ko. Mon buru sèra sè mèghâ dâggi'. Oh, India, soro ocol. Napa? Apa, Lè'? Hah? Allah, dhâddhi sè èangka' HP-nya ghuwâ nyanyi ya, rèya. Kaulâ mon karo maburu ayat bân hadis ta' kèrèna-kèrèna, kèng mon nyanyi dâ' iyâ kabbhi HP-na. Coba bi' sampèyan. Kaulâ nèka bi' orèng kan nyangghu pidato, nyangghu èssè nyanyi tok, kan. Apa-napa? Polana sè bâdâ è TikTok, anyanyi kabbhi kaulâ. Bânnè kaulâ sè anyanyi tok, kèng sè èsyuting tempona anyanyi. Mon tempona maburu hadis, maburu ayat, adâ' sè arekam, Ka'. Kèng mon tempona, "Ab kiya bana itu, dil kya kare," ngakopa'. Teppa' karè ngapa dinna' rè, Pacè'? Teppa' ka apa? Nah? Pappa'an. Hah? Èpamolèya? Tako' molè ongghu, kè. Nah? Bâ' dulat mon molè ongghu. Hah? Rajâ Kamalo'anna. Sapa nyambit Rajâ Kamalo'anna? Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, matè odi' nèka para rabu. Itu jadi tanggungan Allah. Makana mon urusan sè dhâddhi tanggungan Allah, kaulâ bân sampèyan jhâ' ro'-noro'. Kenapa kok demikian? Mati hidup itu, makanya di Al-Quran pakai khalaqa. Coba perhatikan. "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Lo kok pakai khalaqah? Kata ulama tafsir, ja'alah dan khalaqah itu sama-sama menciptakan. Tapi kalau ja'alah, itu prosesnya manusia. Kalau khalaqah, lo bisa, Ka', napa jhâng Allah, Ka'? Napa jhâng Allah? Hidup mati itu Allah. Sampèyan bâ' adhâbu, "Ya enjâ', proses manossa, mon eppa' bân embu' ta' apolong ghu dhâddhi ana'." Ca'na sapa? Loh, torè ghulâ atanya, Nabbhi Adam nèka bapa'na sèra? Siti Maryam bâdâ, bapa'na Imron. Ebuna Hanna. Nabbhi Adam, sèra bapa'? Ibu Hawa. Siapakah ayah Ibu Hawa? Mon urusan odi' nèka ta' kodhu bâdâ, karena nèka khalaqah. Makanya Ibu Hawa, Nabi Adam itu dicipta pertama kali. Dari mana? Cellut. Oke, di tanah. Lah, dari tanah. Lah, tanahnya itu macam-macam. Makanya tadi pagi saya ceramah, manusia itu akan mati dan dikembalikan dari tanah di mana dia diciptakan. Makanya kata Nabi Muhammad, "La ilaha illallah, siqa min ardihi wa samaihi ila turbatihi allati khuliqa minha." Manusia itu akan dikembalikan dari tanah mana dia diciptakan. Kita ini kan tanahnya macam-macam. Gak sama ini, tanahnya kan bang-sibang ini. Iya, bang-sebang maksudnya. Betapa ada. Kalau para turis itu mungkin diciptakan dari tanah Afrika, dari tanah Australia, dari tanah Amerika. Matinya di sana. Ada kalau seperti para kiai yang hadir, nèka tana Galis, makana nèng-konèng nèka. Sè nèko mik rèya, tana gambut. Maca ghellâ' padâ gambut, dâ. Engko' èpagambut dhibi'-dhibi'ân, dâ, yâ. Padâ gambut. Tana seppo', tana gambut, padâ, dâ. Mangkana makè nèng-konèng ta' parcajâ ghulâ. Mon ètthok sè konèng, lè'èrra celleng pagghun. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, Nabi Adam itu dari tanah. Setelah diciptakan Nabi Adam, lalu Nabi Adam itu merasa kesepian. Makana ghulâ sering madâpa', ketika ada penceramah di Madura biasanya, wah, ceramah, "Bid'ah, neraka, bid'ah, neraka, bid'ah, neraka." Saya nyatakan, jangan dibid'ahkan semua, jangan dinerakakan semua. Karena meskipun masuk surga, kalau masuk surga sendirian, ganggu nanti ini. Pon pas orèng neraka, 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 pas nèka maso' sowarghâ bi'-dhibi'ân. Makè maso' sowarghâ mon kadhibi' apa èkalakowa? Ayo, entar ka bun bârâ' dâ' orèng sakalè. Entar ka bun tèmor dâ' apa-apa. Pas ngoca', "Seppè, rè'." Pas èdâtengngè jin, "Kukasih satu permintaan. Aku ingin rame-rame, Om Jin." Laksanakan. Yâ, lè ka naraka kèya, potton maghi rèya, pas. Kan bâdâ terro kadhâng sakejjhâ'-sakejjhâ', "Wa kullu bid'atin, iyyakum wa muhdatsatil umur, fa inna kulla muhdatsatin bid'ah, wa kulla bid'atin dhalalah, wa kulla dhalalatin finnar." Pantadâ' è zamanna Kanjeng Nabi, bid'ah. Kan bâdâ biyasana ghi? Ada. Loh, saya setuju dengan bid'ahnya, setuju. Memang yang tidak ada pada zaman Nabi Muhammad, bid'ah memang, betul. Tetapi menyatakan bid'ah semuanya masuk neraka, Al-Imam Nawawi fi Syarhi Muslim menyatakan, "Wal bid'atu bid'atani." Bid'ah itu dibagi dua. Ada bid'ah yang dhalalah, ada bid'ah yang hasanah. Kok demikian? Ini mengacu kepada Sayyidina Umar, bukan Imam Nawawi. Ketika semua jamaah tarawih dikumpulkan oleh Sayyidina Umar, Sayyidina Umar menyatakan, "Ni'matul bid'ah hadih." Nikmat terbaik adalah ini. Sayyidina Umar yang menyatakan bid'ah ini bid'ah terbaik. Ini sahabat Sayyidina Umar yang kata Nabi Muhammad, "Ashabi kan nujum bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum." Sahabat-sahabatku bagaikan bintang, siapapun kalian ikuti, kau akan mendapatkan petunjuk. Ini Sayyidina Umar yang menyatakan ni'matul bid'ah hadih. Jadi, masalah bid'ah, iyâ bid'ah la, kan. Maso' naraka, ente' ghâllu. Jhâ' padâ ta' noro' andi'. Padâ kèng ngambung, kèng mandhâr maso' sowarghâ kabbhi, ghi. Dhâddhi makè maso' sowarghâ budiyân, mon bi'-dhibi'ân, apa ganggu, jhâ' macem-macem. Lho, ca'na sapa? Bâ ca'na sapa dâ' remma, jhâ' Nabbhi Adam bâdâ è sowarghâ. Nabi Adam itu dicipta di dalam surga. Kèng meskipun bâdâ è sowarghâ polana kadhibi', Nabi Adam ganggu. Akhèrra, pas mènta ganggu. Marè abinè nèka. Hah? Kita? Oh, marè. Abinèya polè. Nah. Binèna bâdâ dinna', tako' sè nyambit dâ. Tako' ka binèna. Nah, tergantung. Bânnè ka binèna tako'. Hah? Lo' tako'? Engko' tako', ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhirnya Nabi Adam itu minta teman, lalu diputiklah. Èpothèk. Apa mon èpothèk? Diputel, diputel è kok. Oh, nyarè marghâ bân ko' nè. Lo' toman ètokol rèng ghântheng kakèna. Dan Anwar. Lalu diambillah tulang rusuk Nabi Adam, "Innal mar'ata khuliqat minad dila'." Perempuan itu dicipta dari tulang rusuk yang bengkok. Yang paling bengkok, bagian paling atas tulang rusuk inilah yang diambil sehingga menjadi Ibu Hawa. Makanya ada satu kitab, nama kitabnya Ghamsul Basair ala Syarhi Asbahi wan Nadhair. Di kitab ini disebutkan, laki-laki itu sampai sekarang rusuknya yang kiri hilang satu. Kok hilang? Dijadikan istri sampean. Ini kata kitab Ghamsul Basair ala Syarhi Asbahi wan Nadhair, setiap laki-laki rusuknya ada yang hilang untuk dijadikan istri sampean. Yang kanan jumlahnya 12 lengkap, yang kiri 12 ada yang kurang. Karena dijadikan istrinya sampean. Ta' parcajâ? Raghâ marèna. Mè' pola tello' sè èlang. Mon tello', tello'. Kabâlâ ka binèna, "Lè', tang roso' èlang tello' kowa." Mon ta' èngalla'aghi rajâng bi' binèna. Èghâna bâllu' ka' sè èlang kowa. Ma'lè noro' bân kakè apa mon ta' èkowa? Ta' bisa. Apana polè dhi' ngembiyân, jadi ghulâ noro' lo bisa. Lambâ' kan bâdâ lagu kassa'. Madu di tangan kananmu, racun di tangan. Mon bi' ghulâ tanya'aghi, Lè', kau pilih yang di mana? Pilih yang diracun apa yang dimadu? Pilih diracun apa dimadu? Binè ghulâ enten. "Gak apa-apa, Mas. Saya pilih dimadu, asal sampeyan mau diracuni kowa." Engko' èpatè'na kaadâ'na. Bâh, makè binè empa' mon matè dinah. Ghulâ enga' ka dhâbuna ghuru ghulâ, "Dinah, Cong, sèttong bhâi kor li-bâli padâ bân sè bânnya'," kok. Alhamdulillah, li-bâli ongghu. Jal. Oh, kakè, Jal. Kala' nga'-enga' ako. Kan, ero molè ri' bâri', noro'. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Makanya, jadi perempuan itu dari tulang rusuk. Makanya perempuan itu ada yang ngupload status. Wanita tidak dicipta dari tulang kepala agar laki-laki tidak bersujud kepadanya. Wanita tidak dicipta dari tulang kaki agar tidak diinjak oleh laki-laki. Tetapi wanita dicipta dari tulang rusuk, itu pun bagian kiri, karena tulang itu yang paling dekat dengan hati, agar wanita itu dijaga dan disayangi oleh laki-laki. Lalu di bawahnya ada caption, katanya, "Diriku tercipta." Coba ajjhân kakè, Bu'. Wah, engko' noro' jhughemmè sakalè kakè, Pak. Biasa aja kali. Lanjut kè, lanjut kè, kok. Engko' la èlok èkè la dâ' enna'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi hidup mati itu Allah yang tanggung. Makanya Nabi Adam gak punya ayah, gak punya ibu. Hidup. Ibu Hawa gak punya ayah, gak punya ibu. Hidup. Lalu pada zamannya Siti Maryam, Siti Maryam itu ada di mihrab. Dia tidak pernah keluar masjid, tidak pernah melihat laki-laki, tidak pernah dilihat oleh laki-laki, jangankan bersentuhan. Lalu Allah memilihnya, Allah memerintahkan malaikat tiup perut Siti Maryam. Siti Maryam ditiup perutnya oleh malaikat, lalu Siti Maryam itu hamil. Siti Maryam bermunajat kepada Allah. Qalat, "Rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar." Qala, "Kadzalikillahu yakhluqu ma yasha'. Idza qada amran Innama yaqulu lahu kun. Nah, apal kabbhi fayakuna. Qalat rabbi anna yakunu li walad. Ya Allah, bagaimana saya bisa punya anak? Wa lam yamsasni basyar. Sementara saya tidak pernah disentuh laki-laki. Ya Allah, saya kok bisa hamil? Saya tidak pernah berlaki, ya Allah. Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha. Begitulah kalau Allah berkehendak, tidak perlu sebab. Siti Maryam tidak pernah disentuh laki-laki. Siti Maryam tidak pernah bersuami. Siti Maryam ta' toman alakè, kèng makè ta' alakè, ngandung. Alhamdulillah, è Bhângkalan mangkèn bânnya' sè nyendhâ Siti Maryam nèka. È Bhângkalan, Bhângkalan. Apa itu? Ètanya'aghi, "Kakè mè' ngandung lè' jhâ' ta' alakè?" Kessap sè nyabbit, "Tao, Ka', ngarana Siti Maryam èko." Mè' malaèkat èjâwâb, "Jhâ' bhungka acolo' ngara èko." Nah, ini tanpa sebab. Kok bisa demikian? Nabi Uzair itu keluar dari batu, kan? Dia tidak punya ayah. Kok bisa demikian? Hidup mati itu adalah Allah yang menentukan. Makanya kata Allah, "Innallaha indahu ilmus sa'ah wa yunazzilul ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Kiamat nèka tadâ' sè onèng kecuali Allah. Toronna ojhân adâ' sè onèng kecuali Ghustè. "Wa ya'lamu ma fil arham." Essèna kandungan nèka adâ' sè onèng kecuali Ghustè. Oh, sekarang sudah keren loh, sudah ada alat pendeteksi namanya USG. Oh, bânnya' sè kalèro USG, Ka'. Hasilnya lakè' keluar binè, ta' bisa, "Wa ya'lamu ma fil arham." Dulu sebelum USG sudah ada penerawangan isi perut itu. Mon bâdâ rèng binè' lambâ' ngandung, ètanya'aghi ka emba, "Roba, tang binè sè ngandung 9 bulân kèra-kèra ana'na lakè' apa binè'?" Nyambit embana, "Tèngghu tabu'na. Mon tabu' loncong, lakè'. Mon bunter, binè'." Tèngghu, dimma bâdâ tabu' tak-kothak? Iyâ, ta' la paggun duwâ' jiyâ, mon ta' loncong, bunter, kan. Tèngghu tabu' loncong, bu lakè' keluar, binè', kan. Ètanya'aghi, "Mè' lopot, Pak?" "Pora la. Pora la. Ajâ la, ta'ala, Cong." Ta' bisa, kan. Ta' bisa. Saya minta anak pertama tuh minta anak laki-laki. "Ya Allah, laki-laki untuk jadi penerus, minta laki-laki." Keluar, binè'. Èpabâliyâ polè. Nyanggu bisa èretur, jeng. Nah? Nah, coba lagi. Minta ke Allah, "Ya Allah, yang pertama sudah perempuan, yang kedua saya minta laki-laki." Alhamdulillah, baru yang kedua, binè' polè. Sapa sè ngoca'è? Pola bâdâ mercon, Ka'. Yâ, paleddu'a dinna', rèma' lèya tal-talan, man. Korang nyellet, èko. Hah? Bu Lurah? Dâ' emma molè? Oh, iyâ. Anu, ngara ajhânjhiyân. Ah, mè' nga'-sènga' kalè kakè sajhâreng. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi odi' matè nè tangghung. Makanya urusan matè odi' niku maso' akal. Coba-coba kita lihat. Urusan matè bân odi' nèka ta' maso' akal, kan? Makanya kata ulama, "Kam min sahihin mata bi ghairi illatin wa kam min alilin asha hinan minad dahr." Bânnya' rèng bârâs matè tadâ' marghâna, sè sakè' ètè'-dântè' ta' lem matè. Dinah jhâ' cekkel toro'. Ghulâ matè dhibi', jhâ'. Kan bânnya', kan? Coba, mon bâdâ tatangghâna empèyan maso' roma sakè', nyandhâ' ka roma sakè', pas ngoca' empèyan, "Lè', nèser kakè ta' nya'-bânnya' abi'eng biaya, Lè'. Ghibâ molè bhâi, Lè'. Sarattaghi kampongan, èko. Lakèna kakè jâ sara, Lè'." "Ma' ètemmo, Bu'?" "Ajâ para' jâ, Lè'." "Lè', ma' ètemmo?" "Ajâ iyâ kopèngnga la kèro', Lè'." Ta' sanèka mon Madhurâ. Itu kupingnya kirut. Kalau sudah kirut itu, itu parah itu. Itu bentar, keresut ya kok. Laèn, kèro'. Mon kerso' jâ, ya kerker ta' maso' la, bah. Maksodda ta' maso' roma sakè'. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Boh, sapa ngèco' sandal, deh? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Hidup mati ditanggung. Coba, urusan mati, belum tentu yang tua mati lebih dulu. Betul? Belum tentu yang muda mati belakangan. Belum tentu. Matè nèka ta' bisa ètebbhâk bân akal. Tor kadhâng sè sakè' ta' lem matè, tor kadhâng sè bârâs matè mendadak. Kenapa kok demikian? Mati hidup itu adalah tanggungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan jhâ' wet-ruwet, sè pentèng la jâgâ kasèhatan, pon. Sè pentèng kaulâ bâjâna adhâ'âr, dhâ'âr, bâjâna asarèn, sarèn, pon. Bâjâna alako, alako. Tor kadhâng kan bânnya' lik-tabâlik. Bhâdhân mon ghi' sehat èpanyarè pèssè, kèng pèssè kapan bânnya', pèssèna èpanyarè sehat. Orèng ngemmeng ngela'na. Bhunten, sa biyasa. Kaulâ ngabâlâ makè Madhurâ. Madhurâ nèka bânnya' lik-tabâlik, Ka'. Dulu, ghi' zaman kona, alako nèka coma sèyang, padahal lambâ' ka'dinto para rabu kalakowan nèka malarat. Asaka' ngangghuy sapè Madhurâ kan, ghi. Tapi sekarang kan enggak. Ngghi kan? Tahun 2000 kerja serba mesin, berjalan berlari menggunakan mesin, manusia hidup makan dan minum dilayani mesin. Mangkèn nèka Madhurâ makè asaka' ngangghuy kuwik. Ngangghuy mesin mangkèn. Kèng mangkèn kapan lako jân ghâmpang, manossa sajân jâ-ngajâ bânnè jân nang-tennang. Kodhuna jân nang-tennang. Lambâ' ghi' sapè nèka asaka' kol 7, kol 5 lem-malem molè. Mangkèn bâdâ kuwik, abu, kol 11 malem asaka'. Èngghi. È Madhurâ, è Madhurâ. Kaulâ ta' ngoca' kanto, mon kanto kaulâ ta' onèng, tako' ya mbâ' molèna ko'. Iyâ. Oh, nyaka. Lokèyan bâ-bâbâ tako' èpanjhâi orèng. Dhâbu' binè sè. Ma'lè gundul. Ngako, Pak. Sè gundul, jâ. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Lambâ' rèng alako kaju nèka. Ghâlânon, ghâlânon. Rèng alako kaju nèka è Madhurâ. Ngangghuy pasa nèka lèya, Ka'. Lèya. Kèng sarat malar pasa lambâ' nèka sothokan. Pala kol 5 èbâdâ isya. Mangkèn è Bhângkalan kol 11 malem. Dhâddhi manossa nèka ta' bisa, manossa nèka bi' Allah jhâ' èpaghâmpang bânnè jhâ' nang-tennang, tapè sajân sara. Moghâ-moghâ kaulâ bân ajunan. Jhâ' mè' pènter sè molè pang dinna'. Oh, kan ollè saanga'an. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Pon, dhâddhi odi' matè nèka ètangghung bi' Ghustè. Sè nomer duwâ', ponapa sè ètangghung bi' Allah? Sè nomer duwâ', sè ètangghung bi' Allah nèka jhudhu. Jodoh itu ditanggung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kaulâ bân ajunan, dâ' remma bhâi abhenteng, makè la ngoca'a kau adalah cintaku sehidup semati. Mon bânnè jhudhu, ta' dhâddhi burung. Ta' bisa. Bhender. Coba sampèyan lambâ' sabâgiyân zaman kona, waktu dulu masih belum musim pacaran. Dulu itu dijodohkan sama orang tua, tidak ada kata-kata cinta, tidak ada kata-kata sayang. Kèng mon ca'na rèng towa cocok èpakabin, abâ' sampèyan andi' kompoy ta' atellak. Setelah itu baru mulai ada surat-menyurat pada tahun 90-an, 80-an. Ghulâ nyapo, karena ghulâ kelahiran tahun 88. 95 masih surat-menyurat. Biasanya mon soratan nèka, langsung saja, satu titik di belakang koma, situ yang cantik siapa yang punya. Sadhâjâ, no? È budina èberri' bâcaan, 4 kali 4 sama dengan 16. Sempat tidak sempat surat ini harus dibalas, nih. Sorat nèka ta' èbâghi dhibi'. Bâdâ tokang bâghina. Sèra, bu'-embu'na, ro. Alhamdulillah, makè cara pacaran 2 taon. Ghu dhâddhi bân pacarra, jhâ' kabin bân bu'-embu'na. Lah kan bânnya' bu'-embu'an sè kènèng kabin, kan? Lha mè' sanèka, jhudhu nèka ta' bisa. Ghulâ bân sampèyan mon urusan jhudhu, jhâ' nya'-bânnya' komentar. Jhâ' nya'-bânnya' komentar. Jhudhu nèka urusanna Ghustè. Jhudhu nèka èparèngè, mangkana ayat jhudhu nèka pakè khalaqa jhughân. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha. Khalaqal azwaja sama dengan mati, khalaqal mauta. Kok pakai khalaqa? Jodoh itu bukan urusan kita, tetapi jodoh itu adalah apa yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana sampèyan jhâ' ghetton, mon tor kadhâng jhudhu nèka ampo ta' padâ biyasana. Sè binè' rat, ènte' ghâllu. Ècunga dâ'. Sè binè' raddhin. Sè lakè' biyasa tor kadhâng. Arapa makè ta' padâ? Jhâ' sè binè' ngupload status, "Cinta itu datang bukan hanya karena alasan tampan, tapi siapa yang bisa memberikan rasa nyaman," èko. Kan sanèka, kan? Abâ' ta' bisa. Ghulâ bân sampèyan lambâ'. Torè, torè, torè. Ghulâ bân sampèyan lambâ'. Ghi' bhujâng ro. Ko' mon alakè ghu'-lagghu' terro sè rènjhâng, sè konèng, sè pènter, sè soghi. Ollèna pandâ' celleng bâ' jhubâ' malarat. Mara. Sapa sè ngala' aporo bân lakèna kakè, jâ? Hah? Mon celleng anga'. Apa mon sè teppa' ka bâlânga' potton, yu. Bânnè karo anga' bulâ' mon aja. Enga' ghulâ ghi' buru, mènta aèng anga'. Alhamdulillah, binè sè ngalkal aja. Ella jhâ' patang teddhum biyan sè ngèbâ ghi' buru. Allah, jhâ' mènta aèng anga' binè sè ngalkal. Sareng kènawar, èghântèna, Kè. Empon tèghâl lagi wan pangajiân, marè la anga' cang ghulâ. Adhu, bi' ghulâ pan yâ nompa. Koloncot jhilân. Ontong ngangghuy nèka, nè, ngangghuy dot-seddot, nè. Mon pas langsung ènom, ghulâ bânnè apidato sènèk. Lebur cang ghulâ. Ghulâ ri' bâdâ toman pangajiân è daerah Tabiru. Ghulâ polana arjhâng èberri' dâng jhâi. Ènom. Alhamdulillah, teppa' ka dâng jhâi asli. Adâ' ghulâna sakalè. Enjâ' cang ghulâ mungkin terro peddhis sè mè' ta' la berri' cabbhi bhâi bibir la, Pa'. Otabâ la, Pa', ngalla'aghi balsem dâ' iyâ. Alhamdulillah, rè. Èngghi, teppa'na kipas nèka la tadâ' pon. Bâghellâ' sè ènom bulâ mangkèn la capo' cèya. Terros sakalangkong. Ghulâ ghu mon mènta aèng polè, langsung ngalla'aghi bân bâlângan la pas sabâ' dâ' na'. Allahumma sholli ala Muhammad. La jhudhu nèka ta' bisa, Ka'. Jhudhu nèka bânnè pèlèyan, jhudhu nèka pabherri'. Mangkana urusan jhudhu nèka, ghulâ bân sampèyan mon urusan bân jhudhu, jhâ' nya'-bânnya' komentar. Jhudhu nèka kan tor kadhâng ta' nèng tebbhâk, kan tor kadhâng ta' ètemmo atokar, ta' ètemmo rammè, yem-ayem, ro-moro ètemmo atellak, bâdâ. Ta' ètemmo atokar, ta' pernah andi' kasus, ta' toman èkatèla' rebut, ro-moro ètemmo atellak. Iyâ bâdâ sabhâligghâ, bân arè atokar, anèng bân taon ngandung. Enjâ' sempat jâwâbhânna sè kowan. Apa ta' bisa jhudhu, Ka'? Lo' bisa. Marèna atokar akarkar èko. Èngghi ta' kèra tatangghâ sè èbahas, pokokna bahas bân dhibi'. Kan urusan pribadi nèka adâ' rèng tao. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Dhâddhi jhudhu nèka ghulâ bân ajunan, mon èkèr-pèkkèr, ta' bisa. Ghulâ bân ajunan nèka, mon urusan jhudhu, ta' nèng okor bân akal. Mangkana ngangghuy khalaqa. Ngangghuy khalaqa. Tor kadhâng sè raddhin ghi' lo' paju lakè. Abâ, sè bâ' jhubâ' alakè pa' kalè la. Kan bâdâ sè sanèka, kan? Ma' Atabâli' ghâllu. Jhudhu nèka urusanna Allah. Tèngghâl, pon. Kèng ghulâ abherri'na sèttong mal-amalan. Bhârengngaghi, bhârengngaghi. Sèttong mal-amalan. Nèka dhân ghulâ ijazah sareng sèttong kèyaè para rabu. Sampèyan amallaghi, nèka mandhi nèka. Sè ajunan sè ghi' ta' akaluwarga, sè ghi' ta' akaluwarga. Manabi terro dhuli akaluwarga, nèka amallaghi nè. Aduh, mangkèn ma'kè, mangkèn ma'kè, heko. Dhuli, dhuli, dhuli video, dhuli, dhuli. Aduh. Kèng sènga', mon maca rèya sènga' jhâ' abâjângaghi ka engko'. Tang binè noro'. Ghulâ ghu ta' èbâghi acara maka jhubâ kèya, ko'. Ta' èbâghi acara maka Kalimantan kèya. Ella, jhâ' mangkat, ya, bâdâ iyâ. Wis, ayo kala' HP-na kabbhi. Ayo, siap? Apa? Èbèrri'na sè powa, apa saghâli ro bâghi. Pon, nèka nè, baca. Sampèyan, oh, Bu, mon sè towa la jhâ' ngangka' HP sè ngodâ tok bhâi. Makè sè lakè' padâ nèka nè. Salastarèna solat Isya, sampèyan maca sanèka nèka la. Ila hadratin Nabil Mustafa. Mon sampèyan ta' apal ila hadratin, ta' osa dheng-medheng, tako' teppa' kadhuna Petra sè èbâca marèna. Langsung ka niyat, è atèna sampèyan, "Ya Allah, Fatihah nèka bi' dhân ghulâ èkaniyata kalabân Fatihah nèka dhân ghulâ papangghiyaghi kalabân orèng lakè' soleh." Otabâ mon sè lakè', "Patapangghiyaghi kalabân orèng binè' solehah." Pas Al-Fatihah. Tapè Kanjeng Nabi khusus kaadâ' Fatihah sè nomer 2 ghi' bhuru nèka. Marè Al-Fatihah maca nèka sampèyan, "Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulim minal ahwali muqtahimi." Èbâca 41 kalè, sampèyan sè aobâ sèla, ketika maca sampèyan pol-empol bân tonjhu' manis nèka pacampo sanèka, "Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulim minal ahwali muqtahimi." Nèka èbâca 41 kalè, bâktona ba'da Isya, sèla jhâ' ènḍâ' obâ ghâllu, ketika maca antara pol-empol bân tonjhu' manis nèka bi' sampèyan pas nèka nèthèk-kathèkaghi, nèka sè kajhâr sampèyan ghu' tasbih, sè kanan nèka pasambhung, "Huwal habib." Adhu, nolès kabbhi. Ètolès ka HP-na bâdâ sè nyuting. Sampèyan marèna dhâbu qabiltu, ghi? Ghi? Ènte' ghâllu, bâlâ songo. Kaulâ ijazah dhimèn. Sampèyan bâ dhâbu qabiltu marèna, ghi? In sahhatil ijazah, ajaztu lakum. Wah, qabiltu jhughân. Bângal dhâbuna, Mbak, rajina ta' onèng ca' Madhurâ nèka. Aman nèka. Oh, onèng. Oh. Èngghi rajina kan Jhâbâ nèka, Kalimantan. Banjar kan? Èngghi. Dhâddhi mangkèn ngoca' abinè polè kan ta' ngartè rajina. Oh, ngartè. Tè-ngatè molè nem ya. Èjogè labâng è lowar. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Pon. Sè ètangghung bi' Allah sè nomer sèttong, ponapa? Hidup dan mati itu ditanggung Allah, ngghi. Dhâddhi manossa nèka odi' bân matè nèka ètangghung bi' Ghustè. Makana Allah adhâbu, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata." Allah yang menciptakan mati dan hidup. Matè odi' ètangghung bi' Ghustè. Kamma ghâllu, ghâlluwân matè napa ghâlluwân odi'? Matè. Matè ghâllu baru, marèna odi'. Matè. Marè matè. Odi' polè. Lènten nèka dhâbuna Allah nèka, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum." Bagaimana kalian tidak iman? "Wa kuntum amwata," dulu kalian diciptakan oleh Allah dalam keadaan mati, "fa ahyakum," lalu dihidupkan. È lem tabu' nèka matè 4 bulân, pas èpaodi' sampè' mangkèn. "Tsumma yumitukum," maka dimatikan kembali nanti masuk kubur. "Tsumma yuhyikum," lalu dihidupkan kembali. Itu kehidupan yang kedua. "Wa ilaihi turja'un," baru dikembalikan kepada Allah. Ta' matè polè sampè' bilâ'â saos, sè maso' sowarghâ-sowarghâ, sè naraka-naraka. Kèng mandhâr maso' sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma. Jadi, antara hidup dan mati, jodoh itu merupakan Allah yang ngatur. Makana, è dhâlem bab masalah judhu nèka, kaulâ bân ajunan tor kadhâng ta' rasional, ta' maso' akal judhu nèka, ta' maso' akal. Mè' ta' maso' akal? Karna urusan judhu nèka bânnè pèlèyan, judhu nèka paberri' dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyamana paberri', iyâ, pa'-teppa'an. Bâ nyamana paberri', Bu. Bângkè, ca'na sampèyan ghellâ' kassa' tèghâl makè celleng jhâ' sa'-kassa'. Jhâ' dhing andi' keistimewaan sè celleng anga'. Bahkan sampèyan ghi' bârâ' adhâbu. Kan èngghi, Ka'? Tèghâl sokkori nga' napa saos ollèna sokkori. Ollè sè rènjhâng, "Alhamdulillah, ya Allah, binè ghulâ nga' kalandaur, dhi." Ma' sokkor, Lè'. Bu, mon binè rènjhâng jhâ' poko', Lè'. Mon osom pao ta' osa ngala' ghâlâ, parandhâng ollè tello', èko. Terros sè rènjhâng ollè sè pandâ', "Alhamdulillah, binè ghulâ ngèlèt, Pangèran." Mayu sokkori, Ka', bâ, satanèyan è sawè. Makè jhâng-manjhâng ta' osa kala' nèngkong, ghemmet marè kebbhun tèmor. Terro binè sè mancung, "Alhamdulillah, binè dân ghulâ èlonga enga' panyonthangna sapè, Pangèran." Bâ, ma' sokkor, Ka', bu, kakè jâ, Lè'. Mon mancung jâ ontong, Lè', lekkas dâpa', yâ. Terros sè mancung ollè sè terpa', "Alhamdulillah, binè ghulâ èlonga asèla, Pangèran. Enga' kalampok kennèng ngèdhâ'. Sala pèpè' pèrcat." Bâ, ma' sokkor, Lè', bu. Èlong, mon pèrcat jâ pangaro, Ka'. Tèngghu bi' kakè, mon bâdâ rèng binè' èlonga pèrcat, ajâ abit sè matèya, èko. Masa? Iyâ. Ma' bisa abit sè matèya? Karna mon èlong pèrcat kan lobângnga nè'-kènè', dhâddhi ghân dhiddhi' mon anyabâ serra' abit sè tadâ'â nyabâ. Dhâddhi mon nga' ghulâ nèka abit sè matè ghulâ, jâ' pèrcat kèya èlong bi' ghulâ. Dhâddhi ghân dhiddhi' abit sè tadâ' LPG-na mon nga' nè. Molèya, Ma'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Sè nomer tello', para rabu. Ponapa sè ètangghung? Rizki. Rizki nèka ètangghung, mangkana dhâbuna Allah, "Al-kasbu minka wal haslu minni." Sampèyan nèka alako, masalah hasèl nèka napa ca'na Allah. Mangkana jhâ' ghetton, lakona padâ, pèssèna ta' kèra padâ. Lakona sara'an, pèssèna dhiddhi'ân. Lakona dhâmmangan, pèssèna bânnya'an. Mè' ta' padâ. Jhâ' laèn antara lako bân rizki nèka ta' padâ. Allah nèka bânnè nangghung lako, sampèyan lakona. Allah nèka nangghung hasèl. Abâ, makè padâ juwâlân bakso è pasar, makè arampak, ta' padâ pèssèna, Ka'. Uangnya beda meskipun sama-sama jual bakso. È ma' tèmor mellè bakso, mellè sepeda. È ma' bârâ' jual bakso, sepedana nangghing juwâl. Ta' bisa lo padâ. Sering saya cerita, sering saya cerita, kalau Allah sudah berkehendak memberikan rizki, maka tidak perlu ada rasional. Ta' kodhu maso' akal. Min haitsu la yahtasib. Dâri jhâlân sè ta' èka-sangka. Mon Allah kadhung aberri'â, ta' kodhu maso' akal. Makè ta' maso' akal, paghun dâpa'. Itu cara Allah. Makanya dalam masalah rizki, Allah juga menggunakan khalaqa. "Alladzi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a." Allah yang menciptakan lakum, manfaat untuk sampèyan kabbhi, rizki untuk sampèyan kabbhi. "Ma fil ardi jami'a." Semua yang ada di bumi Allah ciptakan untuk kaulâ bân sampèyan. Kok pakai khalaqa? Rizki itu ditanggung. Kaulâ sering acarèta. Saya kalau tidak keliru pada kira-kira bulan Tekipit. Bulan Tekepek. Napa? Bahasa Indonesia Tekepek napa? Kejepit. Kita kepek pon. Kira-kira bulan Tekepek itu saya ada tamu dari Bondowoso. Bondowoso Bangkalan itu perjalanan 7 jam. 7 jam, Pak. 7 jam perjalanan. Itu pakai tol. Manamoy ka compo' dâpa' dhuhur, lo' atemmo. Saya tuh tiap hari biasanya berangkat jam 8 pagi, jam 8 sampai jam 2 malam, tiap hari. Makanya kalau saya pengajian Kalimantan, pengajian Jhâbâ, istri pasti ikut, saya bawa. Arapa? È roma lo' mèlo. Bâ ta' mèlo, jhâ' rèng kan ghuli dâpa' kol 2 malem, ngèdhâ la. Ghi' lagghu jâgâ, ngajhâr nemmonè tamoy mangkat polè. Abâ mon pas ta' èbâ-ghibâ, abit tang ana' sandhi' alè', Bu. Takepek, èko. Lah, terus, dâpa' ka compo' tamoy nèka, biasanya kalau ada tamu dari Jawa, terus nggak ketemu tuh biasanya pasang jadwal, mau masang jadwal tahun berapa, tanggal berapa, bulan berapa, terus ada nomor HP untuk dihubungi. Pulang. Lah, ini nggak mau pulang. Dan dântè' kèyaè ghulâ. Ghulâ ta' molèya. Sampai keesokan harinya, saya nyampe jam 2 malam, nggak mungkin saya nemmonè tamoy kol 2 malem, jhâ' ghulâ bânnè ap-sa'ap. Jhâ' makè ghulâ mon kol 2 tempona nya'ap kèya. Ghi' lagghu bi' ghulâ èentarè. Bi' ghulâ ètanya'aghi. "Sampèyan sè dâri Bondowoso?" "Èngghi, Kèyaè." "Ada yang bisa saya bantu?" "Mola masa ngajadwal sampèyan?" "Bhunten, Kèyaè. Lè, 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 aotangnga pèssè ca'na ghulâ. Bân apa parlona, Kè? Jhâ' rèng andi' pon dhu-poso. Sampè' adhânte' ta' endâ' molè, ternyata bânnè kèng masanga jadwal. Mon bânnè kèng ngènjhâma pèssè. Bi' ghulâ patanya'aghi, "Napa parlona sampèyan, Ka'?" Pas nèka jawabanna, "Anu, Kèyaè, ghulâ ka' kanto nèka kèng niat tasakkuran, Kèyaè." "Tasakkuran kadhi napa?" "Ghulâ ri'-bâri', Kèyaè, saya itu pernah mau niat ada buka usaha. Cuman saya bingung, tanah yang mana yang cocok untuk dibangun toko, apa kira-kira yang akan saya jual yang cocok. Dalam keadaan bingung, saya bermimpi, Kiai. Dalam mimpi itu, Kiai datang menghampiri saya dan Kiai memberi petunjuk, tanah ini yang disuruh bangun, ini yang disuruh jual. Akhirnya saya laksanakan, Kiai. Dengan izin Allah, Kiai, sesuai arahan Kiai, tanah itu yang saya bangun toko dan barang yang ditunjuk Kiai yang saya jual. Alhamdulillah, sekarang saya sukses, Kiai. Mangkèn lancar, ghulâ mangkèn ca' Madhurâna soghi la sanèka, ghulâ soghi, kèng ta' ngoca' sanèka ka ghulâ. Jadi saya ke sini, Kiai, mau tasakkuran. Polana dhân ghulâ sè sukses nèka gara-gara Kiai yang memberi petunjuk. Makanya saya niat tasakkuran karena kesuksesan saya itu karena Kiai yang memberi petunjuk di dalam mimpi." Ghulâ ta' onèng ponapa, jhâ' bânnè ghulâ sè malaè. Jhâ' nèka kèng amèmpè dhibi'. Pas roma-roma kalowar amplop, tebbel, Ka'. Ini sebagai bentuk tasakkuran saya kepada Kiai. Ghulâ jhâ' ta' asa-romasa pas ro-moro èberri' amplop, ta' endâ' ghulâ. "Oh, punten, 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 punten." Dâ' iyâ ghulâ. Sèka, enten sanèka. Punten, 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 ghulâ ta'. Polana ghulâ ta' endâ', pas èpaksa èsabâ' dhibi' ghellem. Punten, kènè' kènè' niat, kè ghulâ tèghâ' ta' molè. Èpaksa. Polana orèng nèka maksa. Ghulâ neng-enneng ta' aghuliyân nèka. Loh, enggak, kalau orang itu maksa, saya maksakan, takut terjadi hal-hal yang tak diinginkan, kan? Kan tuan rumah yang baik adalah tuan rumah yang mengalah kepada tamunya karena tamu adalah raja. Kan dâ' iyâ, kan? Jadi, hah? Èngghi, èngghi pasang ghellem. Ghulâ neng-enneng. Akhèrra tamoy nèka molè, para rabu. Tamoy nèka molè, ghulâ langsung adu'a ka Allah. "Ya Allah, dâr bânnya' arèng amèmpè, ya Allah." Mon panèka amèmpè kabbhi nèka. Ambu sè ceramah kok ngambâ' è roma. Ngambâ' tamoy maksodda. Mon tèmbhâng mènta tapangghi kan neng è roma. Apa kakak è kowe budi sapa? Coba. Coba pakai logika. Napa usaha ghulâ torè? Amèmpè, amèmpè dhibi'. Bener. Ini dari Bondowoso ke rumah nggak ketemu dengan saya. Menginap untuk menunggu bertemu dengan saya. Bhâjâ' sakènga ghulâ ater pèssè ka Bondowoso. Pas orèngnga tadâ'. Ghulâ kan, "Alhamdulillah, pèssè salamet." Kan dâ' iyâ molè, Bu. Enten nèka. Èdhântè'. Dhâddhi mon la kadhung rezeki para rabu ta' bisa. Kèng mon bânnè rezeki, kalau bukan rezeki, makè la peddhâng katèngal, ta' mèlo, Ka'. Saya ingat dulu pernah di acara kondangan itu, èberri' jhuko', jhuko' bâk lèya. Ngarabâk semmo matta ko' ajâmma. Èkèkkè' bi' ghulâ ètajâ', ghuy kollè, pas ngalto' jhuko' dhi sono. Ghulâ sè sossa tako' jhuko' sè ngalto' nèka tako' ngalto' ka pèrèngnga kèyaè. Èpakowa bân todus ghulâ mon pas ngalto' ka pèrèngnga kèyaè, kan. Dhâddhi ghulâ jhelling, alhamdulillah. Adâ' ca'na ghulâ lo' teppa' ka pèrèngnga kèyaè. Dhâddhi aman ghulâ lo' todus. Kèng ghulâ sè kèr-pèkkèran, ngalto' dâ' emma mè' èlang jhuko'. Èsarè kadhi kèyaè tadâ'. Dhâddhi ghulâ sè ngakan nèka ta' jhuko', jhâ' èlang jhuko', jhâ'. Èsarè, èsarè terros tadâ' ta' ètemmo, jhâ' ngalto' dâ' emma jhuko', jhâ'. Sampè' marè ngakan jhuko' rè pagghun ta' ètemmo. Sampè' molè ka roma ghulâ kèr-pèkkèran, jhâ' kèng pas dâ' emma jhuko', aradâ pa' ka roma ètemmo lemessa bi' ko' jhuko' rè. Ya Allah, kalau bukan rezekinya sudah diculut, ngaltut. Apa ta' bisa, gak rezeki nèka. Sè è Bondowoso èterraghi ka Bhângkalan 7 jam dâpa', sè bâdâ èkèkkè' la nengngan. Èkèkkè'. Ghulâ kèr-pèkkèran, katon tang kèkkè' langsung glutuk ghellâ' taman to. La èkèkkè' buru para rabu. Arapa? Rezeki. Rezeki nèka ètangghung bi' Ghustè Allah. Makanya kita jangan heran. Kenapa setiap kita tuh kan rezekinya beda-beda, macam-macam. Kadang-kadang rezekinya tidak sesuai dengan pekerjaannya. Kok demikian? Rezeki ini tanggungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jodoh itu tanggungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup dan mati itu tanggungan Allah Subhanahu. Ini ditanggung. Makanya karena ini, dâ' iyâ, sello' lè' katèla. Karena sè tello', karena sè sello', sè sello'. Karena sè tello' nèka ètangghung Allah, para rabu. Nèka bânnè coma Islam, makè rèng kafir èberri' sè tello' nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena sè tello' nèka ètangghung bukan cuma Islam, sè kafir èberri' tello' nèka. Sè maksiat èberri'. Sampèyan jangan heran kalau ada yang maksiat hartanya banyak. Èntè' ghâllu. Ètangghung la kan nèka. Ta' kodhu Islam. Makè sè ta' Islam èberri'. Lo' kodhu to'at. Makè sè maksiat èberri'. Malah terro kadhâng ampo tabâli'. Sè maksiat rowa sè soghi. Sè abhâjâng ètto' ampo andi' sepeda motor tunggi' pegghâ' ètto' rantaya. Rantaya beccè' bâna leddhu' dè. Bâna ghânteng busi matè. Wah, kon ta' ambu sè mabeccè'. Ta' bisa nèka urusan Allah. Paham, paham, ghi? Tapi ada dua hal ini nggak ditanggung. Satu, apa yang nggak ditanggung? Ilmu. Nah, nèka ta' ètangghung, Ka'. Adâ' carètana ètangghung ilmu nèka. Mangkana kodhu ngajhi. Mangkana kodhu sabâ' ka kèyaè, kodhu sabâ' ka langghâr. Ta'allam falaisal mar'u yuladu aliman, wa laisa akhu ilmin kaman huwa jahilu. Ajhâr, mon ta' ajhâr ta' kèra tao. Ta' bisa. Harus belajar, harus belajar. Jangankan kita yang orang biasa, pottrana kèyaè sakalè, mon ta' ajhâr ta' kèra tao. Rèng seppona kèyaè rajâ, salala kèyaè rajâ paghi' lempo, kan rajâ du kalè nyamana. Makè la pottrana kèyaè rajâ mon ta' ngajhi lo' kèra tao. Al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab. Ilmu nèka kodhu ajhâr, ta' ètoronnaghi. Makè rèng seppona alim mon ta' ngajhi, ta' kèra alim. Al-ilmu la bin-nasab. Lo' ètoronnaghi ilmu nèka. Sè ètoronnaghi nèka mengngè. Mon mengngè ètoronnaghi, pola bapa' ngik, dè. Tèngghu makè ana', hok, dè. Tèngghu kompoyya, hak, dè. Lo' bisa mon ilmu ta' ètoronnaghi. Dhâddhi kaulâ bân ajunan yang, mohon maaf, mohon maaf, yang ustad, pottrana pagghun kodhu ngajhi. Mon ta' ngajhi ta' kèra onèng. Kaulâ bân sampèyan sè orèng biyasa, jangan kecil hati meskipun kita orang biasa. Kalau anak kita ada di tempat TPA, Taman Pendidikan Al-Quran, pastè onèng ngajhi. Makè rèng biyasa. Kor la pangajhi ghellâ' non napa-napa polè rèng biyasa. Sapora, sapora. Malèng sakalè. Malèng. Belum tentu anaknya jadi maling. Bisa saja jadi copet. On. Ilmu nèka ta' ètangghung. Sè tello' ètangghung, ghi? Sè duwâ' ta' ètangghung. Sèttong napa sè lo' ètangghung? Ilmu nèka ta' ètangghung. Mangkana kodhu jâgâ nèka. Kodhu pangajhi. Ca'èpon ghellâ'. Jhâ' bâgi ka kèyaè kabbhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor dua, ponapa? Apa sejam lah? Baru berapa? 41. Pola bâtona laju, ghi. Nyarè bâto sè anyar, ghi, bâdâ bâto kanto. Wah, langsung èberri' sello', terros sakalangkong. Dârâ maso' sowarghâ bân lo'-sello' sampèyan. Bapak Ibu hadirin yang oleh karena itu, pon kita molè pola bâdâ polè ka attas mara. Apa? Pamer. Mon kakè jhâ' ngoca' sara'an kakè, yu. Kakè mon andi' sello' kembhâng jhâ' sè bâi dinna' tonjhung, rè. Lè', sèla' dicellè'an, Lè'. Jhâ' kopa kakè sè èkoca', dhi. Jhâ' mon kalong bâk semor ajâ, jhâ' makè la bâdâ asèna, apa? Adhu, suwap. Sebel, deh. Pon, mer sèttong. Dhâddhi mer sèttong, ghi. Jadi nomor satu yang, adhu, ta' bâri'-bâri' sè ro molè, rè, pokokna. Iyâ kan mertung dhiyâ, Ka'. Nomer sèttong sè ètangghung napa? Ta' la lopot. Nomer sèttong sè ètangghung, O. Nomer duwâ', nomer tello', ma' dâna'. Arè bâdâ sello'ong rè, ta' nèng. Nomer tello' sèttong odi', nomer duwâ' èlmo, nomer, adhu, adâ' sala kèya ko' la. Nomer duwâ' jhudhu, nomer tello' duwâ' nèka mon ta' nyarè ta' kèra ollè. Sèttong èlmo, nomer duwâ' napa? Salamet. Apa? Janda. Lè', èghibâ cabbhina, Lè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomer duwâ' sè ta' ètangghung nèka napa? Nomer duwâ' sè lo' ètangghung nèka salamet. Salamet nèka ta' ètangghung, Ka'. Mon ta' nyarè dhibi', odi' nèka makè rèng kafir èberri' padâ odi'. Kèng mon salamet ta' ollè rèng kafir nèka. Anapa? Nangkèn nyarè. Ghâlânon napa-napa polè karo anyama Kholil Yasin. La anyama salamet. Korèng anyama salamet. Arè kan binèna èkoca' binèna salamet, kan? Eppang, Mang Salamet. Èbuna, Bung Salamet. Anang, Anang Salamet. Kan la keluarga cè' salamet, to. Kèng makè salamet. Mon ta' abhâjâng, potton, Met. Arap. Salamet nèka ta' ètangghung, para rabu. Mangkana alhamdulillah, pada kesempatan malam hari ini kita berkumpul untuk mencari dua ini. Satu, èlmo sè èkaandi' bi' potra-potra kaulâ ajunan, Qur'an sè ampon èbâlâ'aghi, èsalameddhi mangkèn, ma'lè Qur'an sè ampon maso' dhâddhi lan-jhâlân bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Sè ghi' ta' ngajhi mandhâr ngajhi, yâ. Sè la ngajhi mandhâr istiqomah. Bân samoghâ dhâddhi lan-jhâlân bhâjjhrâ dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin. Allahumma demikian. Untuk pembangunan apa? Tapi anu dulu. Apa? Al-Maimunah 2 è ka'dimma nèka? Oh, è Madhurâ. Sè terakhir, paling terakhir. Dan ini yang terakhir. Iya, lanjut ke terakhir ya. Ini ada pembangunan Pondok Pesantren Al-Maimunah 2, Kembang Jeruk. Dhâddhi, dhâri panitia nèka terro majhâlâna kardus, sampèyan sè kasokan terro ngaghungna amal jariyah, bâ'lè andi' ghânjhârân sè ta' ghâ'-pegghâ', èyatorè marèna masang ka kardus nèka ghi. Nanti ini akan disumbangkan kepada pembangunan Pondok Pesantren Al-Maimunah 2 Kembang Jeruk. Kaulâ nyo'on tolong, sè andi' kardus, kardus sè pakalowar, sè andi' obâng, obâng pakalowar, sè andi' obâng èketthan, errep, sè andi' 2000-an, panganyol, ngèla paghun dâ' iyâ, yu. Torè. Sallallahu ala Muhammad. Nèka ghâllu. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala, sallallahu alaihi. Sallallahu ala.